I ye musoo ɲini fo ka paree, a be i buloo kono. I ye diŋo soto, i maŋ a koli. I ye fula soto, i maŋ a koli. I ye saba soto, i maŋ a koli. I ye naani soto, i maŋ a koli. I naa maaɲoo ɲini, musoo ye wo fo i ye, ka a fo a ye ko niŋ i moonoyita. Wo mu kuma fuuriŋo le ti. Fo damaani ko ɲiŋ te diŋo koli, hakoo le be kaŋ. Ite maŋ qualify, kiliŋo be i bulu, i ye a ɲini fo a ka fula ɲaŋo ti ka a samba naŋ, i maŋ ɲiŋ doolu koli. Ka kunewo fandi wolu solo moo, bari i ɲanta sitifaanoo sanna la miŋ duŋ. Ka a loŋ niŋ i dala diinoo la, niŋ a kuranta i ye a jaara. Bari a boora ɲiŋ society kono. Niŋ moo ye ɲiŋ furu siti hewu baa ke musoo ye, waraŋ kuu baalu ke. Niŋ a dunta ɲoo la, aniŋ musoo le be a buloo ko saba ye ke ko niŋ fota ɲiŋ ke wala. Ɲiŋ miŋ be noo te. Fo moo ye miliyoŋo fandi musoo ye kunewo, wo le be a tinna musoo maŋ ɲaŋ na kuu jawoo fo la a ye. Moo ye miliyoŋo fandi musoo ye kunewo, wo le be a tinna musoo maŋ ɲaŋ na kuu jawoo fo la a ye. Moo ye miliyoŋo dii musoo, wo le be a tinna musoo ɲanta a la right, a maŋ ɲaŋ na fula kewo la. Wo mu hakoo le ti. Hani niŋ a la futuwo banta, i maŋ ɲaŋ na feŋo muta la a buloo kono. I niŋ musoo la futuwo fanaŋ ka baŋ, i kana a fo ŋa feŋo miŋ dii la, a bee seeni, niŋ i maŋ tankaŋo dii la. Fo musoolu maŋ karaŋ. الخلع جاء في الدين. Huluwo naata diinoo kono, wo le niŋ i niŋ kewo maŋ beŋ noo, i te a la kuwolu samba noo la. A la futuu naafuloo seendi, a ye i kaŋo dii la, a maŋ a dii la, niŋ i ye a seendi, futuwo banta le fereŋ, i la aadoo banta, a banta i te a futuu kee doo. Ate le ye i kaŋo dii bali, a ko ŋa a meŋ ite lafita a bula la. Niŋ i lafita moo bula la, kana i kaŋo batu wo to. I be futuu naafuloo seendi la doroŋ. Niŋ a tara a maŋ lafi i bula la, i si naa diyaamu a la. Bari Alkuraanoo ko ali ye feŋolu miŋ dii musoolu la futuwo kono, ite la a dii, niŋ a maŋ a seendi junube te a ma, a te a seendi la fanaŋ. أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. فكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا. Moo le be a muta la a buloo kono. Wo a tara i ye a landi la, i faŋ ye i jenda fo paree. Kana muta a bulu. Wo to ɲiŋ kamma la musoolu niŋ kewolu bee mu moo bee, ali tara looriŋ Ala kamma. Nte ka moo jamaa la complain o je, niŋ musoo kewo ka tara futuwo sanji 5, 6, i maŋ complain. N ka i la complain o je waatoo, niŋ a dunta musu ɲinoo kono waatoo miŋ. Waatoo i ka naa salibaliyaa fo moolu ye, a naa sumbaliyaa, naa tayi saboo. Ala te i maakoyi la, ite la chance tara ke duŋ. Ŋa a loŋ ɲiŋ kewo, ite fee a ye i tooɲee le. Bari Ala kiiti te i la le, because i ye a kubura salibaliyaa kaŋ ne, i ɲaa be a la kabiriŋ maaɲoo naata le i ye a fo. I la musoolu daaji kanta, i maŋ a fo waati la, fo niŋ tuma la miŋ ne i ɲaa ye moo doo je, i maŋ lafi musu fula samba, i la faɲiŋ doo bondi jee, waatoo ka i musu doolu daaji kanta. Ala maŋ tara siinoo la. Ala maŋ tara siinoo la. Ntolu meŋ ka diyaamu ka pointoo le je. Aduŋ moo wo moo ka diyaamu je fanaŋ ka i la pointoo le je. Niŋ miŋ ye a loŋ ko kendemaa be i bulu, i ye a loŋ ko a kendeyaata 70% wala 50% le, a muta i bulu 12 la. Aduŋ niŋ i be bo la dulaa to, wala i be moo bondi la dulaa to, a ke diinoo kaŋ, i boloo koyi-koyoo kaŋ ne. Moolu be miŋ fo la, kana wo jiibee. Kaatu jamaa miŋ ka diyaamu, feŋ be a bulu, maŋ feŋ loŋ jee, hasidiyaa niŋ diyaamoo ke diyaamu le doroŋ. Aniŋ ka a bee fo kooma le. Wala moolu, wala kuwo kana wo soto. Ɲiŋ mu économie la taa ti. Janniŋ i be wuli keme ke la furuu siti dulaa, wala i be a ke la koli dulaa, dindiŋolu miŋ be naa i la saama kulaa. I ye karaŋ juuna, i ye jii juuna, i la jaara la kende jaa, janniŋ i be naa moolu daanandi, i diŋo be laa la lopitaanoo, i be bori la moolu kaŋ. I ka moo kalantaŋ jamaa baa le je, niŋ sadaa bondoo ke daa wo daa, i be bori la jee, wala i be naa fo la moolu ko, a dindiŋo sasaata, a maŋ kodi soto, aniŋ feŋ kodi. Taa jiibee a ye kulli jenda. A maŋ kodi kiliŋ landi dindiŋolu. Fo dindiŋolu bee naa, i ŋa naa start zero kotenke. I fuwaremaa le tumoo la society kono. Society be baŋ na noo kuu fuwareyaa kono ɲaadii? A taa ɲiŋ kotti baalu bee jiibee, fo ali ke la kulliyolu moyi. Ntolu fuwaroo dammaa le ka ɲiŋ kulli niŋ furusiri baalu ke. Waati jumaa ntolu be différence soto. I ye ɲiŋ kulli baalu niŋ furusiri baalu ke, dindiŋo la karaŋo ye naa, a maŋ karaŋ noo. Il faut dama ŋa ɲiŋ tara university wo suulata kodi baalu. Niŋ i lafita saama i ka place, niŋ tuwaa ka i lafita place baalu mara. Fo i ye karaŋ ne, karaŋ kayiti kende baalu le jiira. Wo suulata kodoo la. A maŋ ke niŋ i maŋ kulli, moolu be keri ne be niŋ korite kiliŋ dendika fula be i bulu, million be fayi la account kono. Moolu be bori ka moto le, fo maa le be a dondo kaŋ ne ka rent le. Moo hakkiloo maŋ wara miŋ ye baluwo loŋ. Miŋ ye a loŋ ko a ye saama loŋ. Fo ali maŋ a loŋ dindiŋolu la saama ye kummaata baake. Tubaaboolu maŋ feeyaa dindiŋolu la kuwo la moo koyo. I ka miŋ bee spend a landi baŋ, wala i ye a fo kee baŋ ɲiŋ haafu ye a la ŋa business o ko ŋa n faŋ pulaŋ. I ye a je kewo be a fo la i ko, biriŋ kewo naata a ye tara, ite karanta i jiita. I faŋo naata ko n kee maa faŋ ko, doo faŋ ko n ye ko, a ka a be futuu la kewo ye, n ko a ye a loŋ ne baŋ. N ko a ye niŋ i maŋ a loŋ a bula i niŋ a ye ɲoo loŋ. Hee, a ko n ye moo kende baa le ɲiŋ ti. Hani subaa baawo musoo ɲiŋ ɲiiɲaata le. Kewo ɲiŋ be lafiriŋ a la. A ko n ye moo soobee baa le ɲiŋ, hee, a ko n ye hani subaa saloo a ka n kuni. N ko a ye a loŋ ko ite be lafiriŋ diinoo la, a na ke kuni subaa saloo. A doo baata ɲiŋ faŋo ko subaa saloo waatoo. A ko n ye ko hani subaa saloo, a ko téléphone la. A ko kewo maŋ ke sallaa faŋo. Bari bii fele futuwo fele a banta. Biriŋ a ye miŋ suutee a bala, a la futuwo fele a banta. Aniŋ kewo, musoo miŋ fanaŋ a lafita futuu la kewo, a loŋ ko ɲiŋ kewo ka lafi kala kuwo la, walla a ka lafi diina kuwo la, ka a faŋ ke wo le. Ali ŋa ɲiŋ fake life o duŋ na baluwo kono. Ɲiŋ naata duŋ moolu life o kono, aduŋ kuu kiliŋ be wo fo la musoo le aniŋ kewolu. I si buŋo kono bee ɲerandi ɲaa wo ɲerandi. I si a bee ke cuuraayoo ɲaa wo ɲaa. I si muna naata a la kii kewo feŋo bee kayi. A la aqida. A la aqida. Minnu be mooriyaa kono, i la mooriyaa maŋ tuluŋ a la de. Niŋ i taata futuu i ko bo mooriyaa jinsi la ɲaa koto, hani niŋ ite le ka muŋ ne ke a ye, niŋ a ye pare ka kala baa je jonjo, ka a la bayoolu bee paasi ate kanu. Aduŋ nte faŋo kuŋo miŋ ye a loŋ ko n maŋ tara ɲiŋ mooriyaa kuu jaatoolu to, n maŋ tara ɲiŋ korite kuwolu to. N na koridaa kono ko n na difaloo fula jee, hani ite le ka muŋ ne ke n be i bayi la. Because muŋ ne keta a la a loŋ, I be taa furuu la kewo miŋ ye, muŋ ne miŋ ye siifaa baa, miiroo le ka moo sindi dulaa to. Ŋa ɲiŋ fo le several times. A be konte noo, nte buka musoo la paree jiibee. N buka musoo la kuu koteŋ jiibee. N ka miŋ jiibee bala, n na aqiida miŋ be a fo la. Aqiida is very important hadamadiŋo bala. N ka muŋ ne miira ke hadamadiŋo bala. Tawhiidoo ka sabatindi n na baluwo kaŋ. Hani niŋ i buka dookuwo ke, i buka tabiroo ke, nte jiibee kaŋ, n na aqiida n ka wo le jiibee. Niŋ wo problemoo soto, nte n be jiibee le 20%, 80% n be jiibee le X le ti. Kana a fo ko n be a faliŋ na le, haa, domandiŋ domandiŋ duniyaa muruu faŋ, i ye a loŋ moo ka faliŋ. Mais janniŋ daamaa ye dulaa, janniŋ ite too noo la, ite maŋ karaŋ. Bii moo, ite moo faliŋ noo la. Janniŋ i bi taa duŋ na ɲiŋ moo faliŋ baa, moo faliŋ miŋ ye a loŋ ko miira kiliŋ be a to. Ite taa jee. Ite duŋ wo le baluwo kono. Ite a faliŋ noo la. Ɲiŋ problemoolu dammaa le mu, kana i faŋ ke kewo ye ko nte be diina kuwolu to. Puru naŋ kono kewo be diina kuwo to a si ɲina, a ye naa ɲina, a maŋ naa wo diinoo tara jee. I naa fo saayiŋ niŋ saayiŋ fula ye kara ɲina, i kara futuu baŋ. Kana i faŋ ke musoo miŋ de maŋ tara, musoo ye a je ko nte be lafiriŋ diina kewolu la. A naata ite ka taayile saba, niŋ ate maŋ lafi wo la, a ye naa bo jee a fo ko i ye a je musoo saayiŋ saayiŋ, a fula futuwo baŋ. A minnu lafita ɲiŋ na, wolu bee kontaanita. Ɲiŋ doo fanaŋ miŋ ye a loŋ ko lafita futuu la, wolu bee kontaanita. Ɲiŋ de maa be jamaanoo kaŋ. Kana i faŋ ke moo ye miŋ de maŋ ke wo. Aniŋ i be moo fanaŋ bulu a tara a be miŋ to, i ye tara wo, niŋ a tara kuu jawoo le mu, aniŋ junuboo le bi taa kaŋ, Ala kuwo nte, ite maŋ lafi a la, finti ite futuu kono ite haajoo. Kana silaŋ m baa be muŋ ne fo la, m faŋo be muŋ ne fo la, wolu be junuboo safee komi m be n na jamaanoo kaŋ. Ka domandiŋ domandiŋ je, i ye a loŋ baadiŋyaa bi taa wo le tiɲaa la, i baamaa ko niŋ i ye bo jee, n niŋ tente. I niŋ tente bari i ye tara jee, niŋ i be toororiŋ fo janniŋ saayaa, ite kuu ke la kewo miŋ ye a loŋ ko baraajoo be safee la jee, ite be tu la wo le ɲaama. Anduŋ i ka lafi miŋ ne kewo ŋa i be i la kuwolu bee fo, ko la moolu bi naa, i ye a loŋ kewolu be bolo, kewolu be ɲiŋ tooɲee kaŋ. Futuwo baŋ na puru i too ye diyaa. Hani i ye futuwo baŋ, a keta moolu bee ɲaa la, kewolu ye tooɲee, moolu be jee i bee kuma jawoo fo la. Hani i ye futuwo bee tooɲee, musoolu ye tooɲee, moolu be jee i bee kuma jawoo fo la. Woto niŋ i ye a loŋ ko i be laariŋ Ala la, musoolu ye ite tooɲee, anduŋ i maŋ a tooɲee, a bula i ye taa kayiroo kono, bara junuboo safee kuntu, baraajoo safee, moolu ka tu la a fo la i ma doroŋ. Wo le fisayindi musoo be i bulu i be a toora la, ite kuu ke la, ite kayiroo kuu ke la, ite kooroo kuu, ite kuu ke la, a be i bulu wo ɲaama, a be yankaŋ kati la, ite a bula. Woto moo miŋ ye a musu bula, wo le fisaata ite ti. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ite kewo bula la fanaŋ, ite kuu jawoo ke la a ye, i niŋ moo doo be communicate la, miŋ ye a loŋ ko i jaakalata, i maŋ bo noo jee, i baamaa la kuwo le sila, bari Ala la kuwo maŋ sila. Komi bii musoolu ka sila sunkutuyaa kana tiɲaa puru i baamaa kana maloo, bari i la sunkutuyaa kana tiɲaa puru Ala kamma le, i maŋ wo jiibee. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. I maŋ a je jamaa be keriŋ, moolu be problème soto. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ali ŋa ɲoo lamoyi niŋ hakkiloo la. Jamaa be keriŋ, siifaa ke lafita diina moolu la, musu kundaa, lafita diina moolu la, kee kundaa. Niŋ wolu naata kafu ɲoo ma, diinoo buka naa fo wo to koteke. Aduŋ moo ye ɲini miŋ kamma, niŋ a maŋ wo je, daamandoo kuwo process niŋ a buka beŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Niŋ ŋa ɲini diinoo kamma la, aniŋ jikoo, diinoo koto process na ko d'accord. Hani muŋ ne keta n te beŋ. Hani n benta a be ke la lookuŋ kiliŋ tili saba, lookuŋ kiliŋ tili saba n te beŋ. Bari a loŋ niŋ moo be lafiriŋ moo la, a ye kumoo fo a ye lookuŋ kiliŋ, a buka a fula ɲaa ye koteke. Bari hadamadiŋo miŋ moolu ka sii naati ma waati waati problème, problème. Kiliŋ maŋ kiliŋ kanu. Moo niŋ a ye i kanu, hani i ye a baa le, a ka a fo ko i ye a loŋ m baamaa fo ɲaama, a te diyaa la a ye. Hani i maŋ tara jee a ka kuwo practice kooma. Bari miŋ ka diyaamu a ye, luŋ wo luŋ i ka diyaamu fo moolu ka sii ali teema, a maŋ i kanu. Feere ke a la kuwo. A maŋ i kanu. Kaatu hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ kuwo kaŋ miŋ mu daliiloo sooneyaata, a be i kanu. Ɲiŋ mu tooɲaa ti. Moo miŋ ite be miŋ to ate buka lafi wo la, a maŋ i kanu. Wo le noŋ duniyaa kuwo, a daata diŋo, a daata a faŋo wuluu diŋolu miŋ a ye wuluu, kee kundaa musu kundaa ate je. Kewo ka dimmusoo bula ka a fo ko ali taa ali baa yaa. Foloo baŋ musu diŋo ka sila baa la ka tambi faa. Wo kewo maŋ qualify ka futuu. Kewo miŋ ka jiki ka a je ko n konoo ɲiŋ ne be musu la bayoo saŋ na a ye, wo maŋ qualify ka futuu. Kewo miŋ ye a loŋ ko a buka ndawoo dii musoo la, a maŋ qualify ka futuu. Musoo be i bulu i ka a daani ka a fo a ye niŋ i ye a noo i taa, ɲiŋ ne be nte bulu, niŋ m baamaa kere maŋ ke, i buka feŋ dii a la, a be i bulu jee, a maŋ qualify ka futuu. Futuwo be ɲaamiŋ, niŋ i ye a loŋ ko i te sii noo la jee, aduŋ i niyo be toora kaŋ jee, aniŋ i be katakoleyaa ke la musoo walla kewo ye. Bari i lafita le ka bo jee, anduŋ a be tooɲee kaŋ, anduŋ i faŋo ka a be tooɲee kaŋ, a maŋ jari ka musoo tiɲaa walla kewo tiɲaa. Hani m baaɲolu le be i bula noo, ite taa bo jee. Woto musoo bula a ye taa. Itolu niŋ itolu ye kuyaa baraajoo safewo ye, junuboo safewo ye daŋ, wo le fisaata musoo toora walla kewo. Bari ka a fo ŋa a koo janjaŋ ne, ŋa a tooɲaa, ka ɲiŋ niŋ ɲiŋ be moolu telefona, ka ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke n na, ka ɲiŋ be idea ɲiŋ na moolu bee bulu, janniŋ wo bee be faa la, i be a kuma kaŋ, i niyo be toora kaŋ jee. Niŋ i sabarita kewo ye walla musoo, wo le fisaata. Niŋ i sabarita kewo ye walla musoo, wo le fisaata, i si baraajoo soto. Bari niŋ i sabarita fanaŋ i kee dee le buka a fo de. Niŋ i maŋ sabari noo jee, woto futuwo bayi i ye taa, i ye a la futuu naafuloo seendi walla musoo bula i ye taa, i be kayiroo soto. Bari i be moo la musu buloo kankulaa la saatoo karoo bee la. Musoo be i bulu buŋ kono, i te ndawali dii la, i te feŋ dii la, i be a toora la, i te a alifaalu horoma, i te a bitaŋolu horoma la. Horomantaŋyaa. I be a koomoo neŋ na, i be kuma jawoo fo la a ye. I si a faŋo neŋ noo, i bula alifaanoo kono ka a ɲa, bari kana a koomoo neŋ. Wolu maŋ a dii la wo kamma. Wo bee moolu be wo horomantaŋyaa ke kaŋ ne ka a fo le ko moo kendoolu. I ye musoo faŋo ɲiŋ doolu faŋ ka taa fo i ye kono baŋ. Hani silifaanoo maŋ a saŋ musoo ye. Musoo be yaŋati yaŋati la marsewo be bataa saatee kono. Musoo miŋ fanaŋ ye a loŋ ko i niŋ ɲiŋ kee kalabante siifaa siita, i niŋ a benta fo futuwo taata fo a jamfata. I niŋ a be siiriŋ ɲoo kaŋ. Wakiili tu a bulu. Kaatu ite fisaata diinoo daa la karoo, because niŋ i bota jee, diŋolu bi naa i yaa bii, diŋolu bi naa i yaa saama, bii diŋolu tiɲaata, wakiili tu a bulu. Bawo saayiŋ fo ali dimbaata fo a menta. Maŋ jari i ye bo jee koteke. Wakiili tu jee. Bari niŋ i ye a loŋ ko i te tu la jee diŋ kiliŋ soto walla fula, i te sabati noo la jee, feeroo ke i ye bo jee janniŋ i be dimbaa la. Janniŋ i be dimbaa la. Moolu la ɲiŋ diyaamu karantaŋolu miŋ i ka a fo de, moo kana a lamoyi, niŋ i sabarita kewo ye, i ka i dee le, niŋ i sabarita musoo ye, i ka i dee le. Niŋ moolu ye a loŋ ko, he, kaari mu sabarilaa baa le ti, ite junuboo damaa ka safee le, moolu ye a loŋ ɲaadii? Moolu maŋ ɲaŋ na a loŋ la ko mu sabarilaa baa le ti. Ite ɲanta ke daa le biti to i ye i dee. Niŋ i ye a loŋ ko moo be ke la kati sinoo, a busa i ye a fo. I jawoolu wolu be tu la a fo la le doroŋ. Niŋ i benta i je le fee, moo kere ko i si je hadamayaa fee ko i ye ite le kanu. Niŋ i ye i je daa wo daa fee, moo kere le baake, i la kumoo fo tooɲaa le. Aduŋ i be tara i loo jawuyaa kono ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye i la kuma doomoo miŋ ye a loŋ ko wo be diyaa la i tuloo ye, i si loo audio janjaŋ. I si loo video ke state to. I si a ke dulaalu bee. Bawo i ye miŋ fo wolu je, i ka a mira ite, i ye ite sama jaŋ pour i ka itolu diyaa kumoo fo le. Ŋa pointoo je le de. Bawo ko mu dindiŋo le ti. Sanji 40 niŋ feŋ i ka a fo mu dindiŋo le ti. Moo miŋ taamata duniyaa bankoo bee yaa, i ka a fo dindiŋo le wo ti. Fo ite ye a mira niŋ ŋa sanji 60 sii, i be naa muta la keebaa ti. Nte maŋ ke dindiŋ ti. A doo be a to ŋa miŋ loŋ fo i maŋ a loŋ, duniyaa kuwo. Kaatu a maŋ ke wo ti, ka i faŋ fo ŋa culture loŋ ne. Ŋa bankoolu miŋ maa, a siyaata banku 30 ti le. Ŋa culture loŋ ne. N fanaŋ ŋa maraloo ke le kabiriŋ 2005 niŋ bii. Moo be sanji 40, i ka a fo moolu dindiŋolu. Ntolu te n daa la tooɲaa fo la moolu ye. Dindiŋo mu keebaa baa le ti, komi Alaa Basiru ye a fo ɲaamiŋ, niŋ a keta londoo tii ti. Keebaa fanaŋ miŋ maŋ karaŋ, moolu koomankoo le. Niŋ i maŋ karaŋ, i be i daa le biti la, i te a kooma. Bari i maŋ tara londi kuwo to, moolu be londi kuwo to, moolu karandi, i kana a fo moolu la kuwolu bee ke dooyaandi la moolu ɲaa koto. Walla alifaalu karanta jee, i be a bula alifaalu niŋ lonnaalu la, i be wolu la kuwo dooyaandi la, n te soŋ na wo la de. Niŋ baadiyaa le woto jee, kuntu pati. Tooɲaa saba doroŋ. Baadiyaa maŋ tara miŋ ye diinoo baadiyaa si. Yeloo baadiyaa moo jiibee, diinoo baadiyaa n ka wo le jiibee. Bii moolu naafaqa kulubu, sono moolu naafikiyaa. Wo hasadu, hasidiyaa. Moolu be wo le mara ɲaŋ. Haa, diyaamoo ye a domaŋ domaŋ, ye a loŋ kuma, n na kumoo bee te diyaa la de. Miŋ diyaata wo taa jee, miŋ ye fee, miŋ maŋ fee, wo jenke, wo maŋ diyaa la wo ti. Waati doo fo a ye koleyaa. Miŋ mu tooɲaa niŋ boo, wuluwo koleyaata, diminta. Ala maŋ moo sama ɲaŋ ŋa diŋolu paree niŋ ka i bula beedoo kono ɲaŋ. A ye sama ɲaŋ pour ɲiŋ feŋke society bee nafaa. A doo be a to ŋa sopoto, ŋa a karandi, ŋa kuwo bee ke, a te naa, komi nte faamaa, a maŋ tiɲoo domaa ɲaa la. A ye n kunu moolu le ye. A bara jona niimoo soto, a maŋ tila niimoo kaŋ, niŋ saabu a niŋ toomaalu bee. A fele n ka feŋ jamaa ke moo la, m maŋ a ke a ti. Niŋ a maŋ daaji ka kendoo sabatindi, n te a ke la. Ɲiŋ mu tooɲaa ti. Musoolu, niŋ i niŋ kewo taata be furu, m maŋ a fo de furu sitewo keta, niŋ a tara furu sitewo keta, kulee keta kiliŋ. Woto a kata baŋ saayiŋ ali ye kuwolu plan baŋ, ali ye dindiŋolu la future plan saama. Miŋ bi naa bula ali bala. Niŋ wo nte niŋ ali la furuwo saŋaatoo banta, dindiŋo ali te naa i kuu la, wuluwo be ke la kenseŋo ti le. Walla a be ke la kenseŋo ti. Aduŋ niŋ diŋo maŋ tara moo fula teema teŋ teŋ, problème baa le mu. Miŋ fanaŋ ka naa ke, kewo fanaŋ ka naa musoo bula, wo naa dindiŋolu topatoo. Niŋ i ka dindiŋolu topatoo, a doo be a to, i kuwo si sooneyaa i bulu, musoo si a je ko ɲiŋ be diŋolu topatoo kaŋ, musoo niŋ i ye kumoo fo a ye a moyi. Bari i ye ɲaa kaasaa naa diŋolu bee la. Mansakundaa ɲiŋ wo maŋ ke ka a fo de ntolu la jaŋ Ala kuwo le n samba ko ka a tu Ala bulu. Wo kuwo maŋ ɲaŋ tu Ala bulu de. I ye musoo bula a taata, i diŋolu mu diŋo le ti, topatoo. Niŋ i maŋ a topatoo, karoo kari tambita, a samba mansakundaa ye a bee joo. Mu kuntayaa niŋ horomantayaa. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bii moolu maŋ lafi tooɲaa. Muŋ ne mu wo ti? Aduŋ ŋa dindiŋolu taa, ŋa dindiŋolu la kuwo taa, ŋa i jiibee. Niŋ a maŋ sitifaanoo siyaa, a maŋ furu sitewo ke, ko haa wo le mu. Niŋ a maŋ sitifaanoo siyaa, futuwo m be a baŋ na, kabiriŋ sanji jelu ɲiŋ, a buka feŋ saŋ n te, a buka feŋ feŋ ke n te, a daa bo n na kuwo to, a buka sitifaani saŋ n ɲe. Haa, m be futuwo taa, m be a baŋ na. Bari a be i bulu, a buka sali, a buka suŋ, i maŋ a fo m be futuwo baŋ na. Wo le ye a tinna musu jamaa feelita, niŋ i bota furu dulaa doo, i taa dulaa doo, wo le masiiboo ka wara, kee jamaa feelita, niŋ i bota furu dulaa doo, i taa dulaa doo, masiiboo fanaŋ ka wara. Ɲiŋ feeliŋ feeliŋo le maŋ a kasa. Musoo be i bulu, a buka sali, i maŋ soŋ na report la. Kewo be i bulu, a buka sali, i maŋ soŋ na report la, i maŋ futuwo baŋ. A maŋ sitifaanoo siyaa, i be futuwo baŋ na. Kewo miŋ ye Ala jamfaa, a be i fee buŋ kono, a buka soŋ sali la, wo ye ite jamfaa, wo ka ite dii. Fo ntolu maŋ salibaliŋo mu jamfaa moolu. Aniŋ i maŋ soŋ Ala salibaliyaa fo la moo la, niŋ ali taa saboo fo la waati, fo biriŋ a ye maaɲoo kooma. I maŋ soŋ a fo la a maŋ diŋolu kuliyaa, a maŋ feŋ kuliyaa, m be wo ɲaama, fo biriŋ a fo la a feŋ kosi. Ka a fo Ala be jee. I ye kewo kuburi, niŋ a ye kalabantiyaalu bee ke, kana a fo Ala be jee, Ala te jee. Ala be a joo la wo le la alikiyaama, bari Ala ye ite tooro, ka a je ko a ye maaɲoo, wo le te dii, a te feŋ ke la wo la. Niŋ i ko wo le bari pour que Ala ŋa i boyi, ite Ala ŋa i boyi. Fo ali maŋ a loŋ moo doo be ke wo le kuuriyaa le ke jaŋ ne, Ala te kuu ke la duniyaa kono jaŋ, fo ali maŋ wo loŋ. Moo doo be ke wo le ye doo kuu. I ye a loŋ ko kaari le ye doo kuu, ka a fo a bula diŋo, a diŋo bi naa i si baraka. N ka diŋolu maake. A doo be a to fanaŋ diŋolu si baraka faŋ. Ɲiŋ mu tooɲaa. Misilimoolu, ali tooɲaa fo. Misilimoolu, ali loo tooɲaa kaŋ. Ali loo tooɲaa kaŋ de. Moolu kuluu dulaa maŋ kiliŋ. Aduŋ kana maraloo ke Abdul Wahab la maraloo la. Abdul Wahab la maraloo ɲaamiŋ, Abdul Wahab niŋ kuluu dulaa maŋ ke kiliŋ. Doo be a to kuu la daamiŋ, wo ye a je le, fo a maŋ a bula ɲaamiŋ, ɲiŋ feŋ feŋ diyaata, aniŋ musoo sifaa bee ka duŋ koridaa kono. Aniŋ paroo sifaa bee ka ke jee. Nte duŋ moo taa naa alifaa la. Niŋ ite buloo be a diŋo kuluu la, n niŋ a la koridaa be ɲoo bala, kana a fo i be wo la diŋolu la kuluwo sembendi nte diŋo la. Kana a je ko musu ka ke ɲaamiŋ, ite fanaŋ be ke la wo le ɲaama, nte musu muumee teŋ. Ala moo la lokiisonoolu jiibee, moo kee be ɲaama, niŋ kee be ɲaama, maŋ ke kiliŋ. Moolu ɲanta ɲiŋ understand i la baluwolu bee kono. I la kumakaŋolu, nte be fo noo la, siyaata le. Bari ɲiŋ ne samba kooma. Kewolu maŋ tara topoto, kewolu be nendiyaa la jee, ali ŋa musoolu buuɲaa, ali ŋa musoolu horoma. I si moo je, moo si a fo ali ŋa musoolu horoma. A kuŋo rasa wonda kuu kono ke, i si a moo je a keta status. Baawo muŋ na a ka ke la gara walla baa ke la, muŋ na feŋ ke a ye. Wo kewo miŋ ye a ke status, te taa musu ɲininkaa. A buka feŋ ke a ye. Ɲiŋ TikTok la diyaamu la fembaalu bee, ntolu bee meŋ fembaa bee ka diyaamu teŋ. I buka lafi musuɲolu tara TikTok. Niŋ i be tara TikTok la, a ye ke tooɲaa fo ti, including me. A ye ke tooɲaa fo ti. Baawo n buka lafi musuɲolu tara TikTok. Bari niŋ i be tara jee, tara tooɲaa fo la, i ka miŋ fanaŋ fo, wo ye tara i la dimbaayaa le to, ko ke i la dimbaa le. Ite bayi sanne musoo, i be a fo la musoo le ko moo ɲanta ka bayi saŋ musoo le. I la musoo tuloo be a la, baawo a be silandi la kana a fo moo le musoo. Musoo doolu be keeriŋ, wallaahi niŋ i ye i bee kumandi, i ye i bee ɲininkaa. Biriŋ niŋ keɲoo furu, i tooroo niŋ masiiboo soto jee. Aniŋ i be koleyaa meŋ soto jee, luŋ wo luŋ dawoloo haafoo musoolu ka a bondi. Niŋ i maŋ a soto noo jee, ali si ɲoo maakoyi noo, a maŋ ke feŋ ti. Bari i be nendiyaa diyaamoo bee la moo, ali ŋa musoolu buuɲaa, musoolu horoma. Wo le ka musoo doolu taa, he, kaari ka miŋ fo tooɲaa le. A ka miŋ fo tooɲaa le, nte taa bitaŋo ɲininkaa a ma. Baadiyaalu be Gambia, niŋ n ka ɲoo sutura, noo niŋ doolu bitaŋolu diyaamuta bii. Nte moo doolu la diyaamoo lamoyi la baluwo kono koteŋ. Nte moo doolu diyaamoo lamoyi la baluwo kono. Alamaa ali n bee mantaa bee. Alamaa ali n bee sutura. Alamaa ali n bee tanka. Alamaa ali n na haajoolu jaara. Jikitiɲaa koloŋ, jankari koloŋ, dabari koloŋ, nimisa koloŋ, tookuyaa koloŋ, kete koloŋ, fooreyaa koloŋ, mali koloŋ, siiɲoo jawoo, siiɲoo koloŋ, futuuɲoo koloŋ, Alamaa ali n misilimoo bee tanka. Alamaa ali n moolu bee sutura. Alamaa ali n bee mantaa bee. Alamaa ali n bee mantaa bee. Ali ŋa kuwolu kaaɲaŋ. Aduŋ ŋa ɲiŋ fo siiɲaa jamaa, dimmusoolu be ntolu bulu, baamusoolu be n bulu. Jamaa le miŋ na sanji 10 la futuwo be koleyaa la baake. Aduŋ jamaa labaŋ miŋ ka naa, miŋ na musu be sii la fo be konoo baŋ, a te siyaa la. A te siyaa la. Kaatuŋ futuwo buka baŋ feŋ na fo duniyaa kuwo. A maŋ baŋ Ala kuu la. Moo si hakiloo tu jee. Niŋ i be musoo bulu la, walla i be bo la kewo to, fo naa promotion, moolu be sii la ali teema. Kana moo kuntaŋo sindi i niŋ i kee teema, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke feŋ ti fo diina kuwo la. Muŋ na ko saabu i niŋ a ye ɲoo fahambaliyaa, a la ɲoo fahambaliyaa, fo moo kana sii ali teema, miŋ ye a loŋ ko kee le fisaata, walla musu le fisaata. Walla musu kana diyaamu ali teema, miŋ ye a loŋ ko musu le faŋo fisaata wo ti, walla kee le fisaata wo ti. Moolu bee si hakiloo tu niŋ i be futuwo la. N be jamaanoo to futuwo miŋ be sabati la a te siyaa la. Baawo miŋ ka ke Ala kamma, i ka moo je ke sondi moo futundoo la. Ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ be Amerika le, ɲiŋ be Kanada futuu a ye. Musoo fanaŋ ye wakili. Niŋ a soti siita a taata Amerika, a ye taa i la futuwo baa, a ye taa futuu moo, a ye moo miŋ kanu. Aduŋ hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko a ye bondi jaŋ, bondi jaŋ a ye samba taama dinkiraa to. Wo maarii maŋ i kondi. Niŋ i be bo la wo to hakiloo tu. I maŋ a je jamaa be keeriŋ ka naa tu kenta yaa la kono, jamaa be keeriŋ, miŋ siyaata, n maŋ a fo a bee de. Jamaa be keeriŋ ka naa tu problemoo dammaa le kono. Niŋ i be bo la kuu, niŋ i ye a loŋ i maŋ lafi moo la, faa a la feŋo bee la. Niŋ i be lafiriŋ moo la, faa a la feŋo bee la. I la faa la condition a be alhaaloo alhaaloo. I ye soŋ wo bee la. Ŋa naafuloo tambindi i maŋ a je a maŋ soto. A fele i be ɲiŋ bataa miŋ bee ke futuu naafuloo kamma, wo kewo naŋ kuu ke i baa ye, a naŋ kuu ke i faa ye, a naŋ maaji kuwo, a naŋ kuu ke i la faŋo naŋ maaji kuwo. I maŋ a je i baa bee ke la complain to, ite la futuwo ye, moolu ka a fo, moolu le ka a jiida ma, i be motoo kono, i niŋ i kee bi taa kaŋ. Bari moo doo be keeriŋ fuwaaroo, kee ka dalasi 1000 dii, ite musu faŋo, i kee faŋo dalasi 100 dii. Ala ka joŋo joo la ŋaniyo, i taata miŋ na futuu dinkiraa, i ka wo le soto jee. Niŋ i taata ŋaniyo jawoo la jee, i be wo le soto la jee. Niŋ i taata ŋaniyo kendoo la, i be wo dammaa le soto la jee. Haa. Aduŋ niŋ i be jee maŋ tara Ala kuu la jee, a meeta ɲaa wo ɲaa, wo Ala kuubaliyaa le be bondi la jee. Niŋ i ye musoo fanaŋ ɲini, i maŋ a ɲini feŋ kaŋ, fo ɲiiɲaa dammaa le i be a toora kaŋ, niŋ i maŋ i kee ko i bi naa foloo, i bi naa moo soto la, wo be kutu daa le kuntu la. Duniyaa ka taa teŋ. Niŋ i be taama dinkiraa, taata dulaa to, moolu si a fo ɲaa wo ɲaa niŋ ɲaama. Haa, moolu be dookuwo la, walla ɲiŋ niŋ ɲiŋ. Tooɲaa si tara dookuwo la, kewo miŋ ye i samba a domandiŋo a fee. Niŋ a ko kana dookuwo, kana ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ. A bo jee. Makaama maarii ko diyaamu, diimaa le ka hakkiloolu korite le. Forcé buka kuu taa. Doo ka diyaamu i ye ka a faŋ ke teŋ, a be i la futuwo bankoo la, i la kuwolu be a kumpa la, a ye naa i futuu. Niŋ a naata i futuu sanjanoo, a be i bula la. Alamaa ali n bee kanu. Alamaa ali n bee sutura. N na kumakaŋo de, ŋa a loŋ ko niŋ doolu ye a moyi, a te diyaa la i ye. Ite miŋ ye a loŋ n ka miŋ fo, niŋ i nafaa kendoo soto jee, n na daaji kantaŋo miŋ ye a loŋ ko i ye a loŋ ne, i ye n na daaji ko kuruŋolu miŋ fo i ye. Wakili tooɲaa tooɲaa, i ye n jiibee a kaŋ ko hadamadiŋo le mu. Bari n ka kumakaŋ kendoo miŋ fo a taa. Moolu miŋ ka a je ko kaari dindiŋo, ntolu maŋ ke dindiŋ ti de. Jamaa be jee miŋ ka a fo, niŋ a diŋo ka a fo, a te ɲiŋ fo la. N ka a jamaa le je, n ka a jamaa le moyi. Aduŋ niŋ n niŋ wo moolu benta, n ka a je ka tara jellaŋ fee ka kuma kendoo fo moolu ye, i buka a fo ɲaa la, i ye a loŋ jootaŋo le mu ti. So i ye a loŋ nte niŋ naafikoo buka siinoo, niŋ moo kuruŋo buka siinoo, n buka ke n teere fanaŋ ti. Nte be wo le ɲaama. Aduŋ n mu moo siifaa miŋ ti, n na voice n ka a fo wo le ɲaama, aduŋ n ka act, aduŋ miiroo miŋ fanaŋ be n na, n buka a maabo, n ka tara wo le ɲaama. So fo a be wo le ɲaama, hadamadiŋo, kuwo bee miŋ i ka a bee miŋ moo, i kana laa a bee la. Kuwo bee miŋ ye a loŋ ko ka a bee je, n ka ɲiŋ ntolu fanaŋ ka ɲiŋ miŋ bee fo teŋ, wo taa. Bari wo daaji ko bee maŋ tara n to de. Aduŋ n ka ɲiŋ miŋ bee fo teŋ, n buka a bee ke n na dimbaalu ye. Bari n ka domandiŋ ke le, n ka a yitandi moolu la problème kaŋ. Yoo, Alamaa ali n bee sutura, ka n mantaa bee, ka haajoolu jaara, ka n tanka, ka n jeendi tooɲaa la, ka bula a nooma, ka n jenfandi baataroo kaŋ. Ala baraka baake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.